Namin nga amay sa langit, nagadayaw, nagapasalamat din kami amay sa imo. Nagapasalamat din kami sa kabuhi, nga ginpahula mo sa among Ginoo ko. Kaya sa ka-8th birthday ni Third Joseph, kabay po o Lord nga ibugay mo ang tanan ang blessing sa iyalawas gid Ginoo. Kag nagapasalamat gid kami nga sa adlawan ni Naya, kabay pa gid nga ibugay mo ang malawid nga kabuhi para sa iya Ginoo kag mayad nga lawas nga ipahilayo gid sa tanan nga balatian. Amay, salamat gid kag kabay nabindisyonan mo ang mga pagkaon niya nga naihanda kanang nanay kag anang tatay nga nag-donate mo sang cake kabay pag Ginoo nga tawan gid sila sa mayad nga lawas sa ila pagpamita kag ikaw gid ang magaubay Ginoo nang imong daraan nga espiritu ang maggiya gid sa ila nga ikaw gid ang makagagawong nga Dios nga mangibabaw sa ila Ginoo ko. Ginatugyan namon amay sa imo paagi gid sa inyong bugtong nga anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan sa May, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Yeah.